In this lesson, we will explore the topic sentence connectors and listen to a Spanish story featuring these expressions to learn them in context. Let's begin. Había una vez un gato llamado Tomás. Tomás vivía en una casa grande. De hecho, era la casa más grande del vecindario. Un día Tomás decidió explorar el jardín. Mientras tanto, la lluvia comenzaba a caer lentamente. A pesar de la lluvia, Tomás siguió caminando. Encontró un pequeño ratón debajo del árbol. Tomás pensó, ¿debería acercarme? El ratón lo miró sorprendido. El ratón dijo, «Soy Miguel. ¿Quién eres tú?» Tomás respondió, «Soy Tomás y vivo aquí cerca». Miguel explicó, «Busco refugio de la lluvia». Debido a su curiosidad, Tomás invitó a Miguel a su casa. Por lo tanto, los dos comenzaron a caminar juntos. Llegaron a la gran puerta de madera de la casa. En cambio, Miguel se detuvo repentinamente. Miguel tenía miedo de entrar en la casa. Tomás lo animó diciendo, «No te preocupes». A pesar de su miedo, Miguel entró con Tomás. Por consiguiente, encontraron un lugar cálido seco. Mientras tanto, la lluvia afuera se volvió más fuerte. En la sala principal había una chimenea. Tomás dijo, «Aquí nos podemos calentar». Miguel se acercó lentamente a la chimenea. De hecho, empezaba a sentirse más cómodo. «Gracias por ayudarme», dijo Miguel. Tomás respondió, «No hay de qué». Mientras tanto, afuera se escuchaba el trueno. De repente, algo llamó la atención de Tomás. Vio un brillo extraño en la ventana. «Mira eso», dijo Tomás a Miguel. En cambio, Miguel sintió curiosidad. Decidieron acercarse para investigar. Por otro lado, también tenían un poco de miedo. Al mirar, vieron que era solo la luz de un coche. Ambos rieron al descubrir el misterio juntos. The story is finished. Now, we will learn more about the Spanish expressions used in the story. Por lo tanto translates to therefore in English. Estudié mucho, por lo tanto aprobé el examen. I studied a lot, therefore I passed the exam. Hace frío, por lo tanto llevo abrigo hoy. It's cold, therefore I'm wearing a coat today. Por consiguiente translates to consequently in English. No estudió, por consiguiente, no pasó el examen. He did not study, consequently he did not pass the exam. Estaba lloviendo, por consiguiente no salí de casa. It was raining, consequently I did not leave the house. De hecho translates to in fact in English. De hecho, me gusta mucho el arte moderno. In fact, I really like modern art. Ella, de hecho, ha ganado varios premios importantes. In fact, she has won several important awards. En cambio translates to on the other hand in English. No me gusta el helado. En cambio, prefiero el pastel.
I don't like ice cream. Instead, I prefer cake. Ella es muy tímida. En cambio, su hermana es extrovertida. She is very shy. On the other hand, her sister is outgoing. A pesar de translates to despite in English. A pesar de la lluvia, salimos a caminar. Despite the rain, we went out for a walk. A pesar de su cansancio, estudió toda la noche. Despite his tiredness, he studied all night. Debido a translates to due to in English. La clase fue cancelada debido a la lluvia. The class was canceled due to the rain. Llegué tarde debido a un accidente. I arrived late due to an accident. Mientras tanto translates to meanwhile in English. Ella cocina, mientras tanto él pone la mesa. She cooks, meanwhile he sets the table. El niño juega, mientras tanto su madre descansa. The child plays, meanwhile his mother rests. Por otro lado translates to on the other hand in English. Me gusta el café. Por otro lado, prefiero el té. I like coffee. On the other hand, I prefer tea. Ella estudia mucho. Por otro lado, no siempre duerme. She studies a lot. On the other hand, she doesn't always sleep. If you found this video helpful, check out the other videos in the playlist to learn even more expressions. Thanks for watching.